Nalishiba Lesa wandi mwapate chilumba, kabili ine nalishiba mwatemwa baichefya. Lelo Lesa wandi ine ndi pabulwi pamubili wandi nokufwaya kwenu, ndelombo kuti ine munkoshe ne mwana nokulantalusha kuchilumba chandi. Lesa wandi fumyeni ichilumba chandi chonakwata mumutima. Bantu balembona kwati ndifye bwino, pantu chafisama mumtima. Oh, nasamba, nafwala, namoneka bwino, bantu balembona batampo kuntasha kuntashi yabo nendiwa ichefya. Lelo mumutima muli ichilumba, tapali uwingamona ichilumba chandi kanofemwe. Tulemposha mwe bana bakwa Lesa ponse upo muletumfwira. Haleluya. Tamuleasuka kwati bantu abalekabila okumfwa echebo. Tulemposha bonse pantu muletumfwira. Haleluya. Twatotera abo abaleasuka amayeme, twalamipepelako nepepo elyaibela, kabili nishi mulefwaisha ukumfwa ichebo chakwa Lesa. Na imwe mwe bashileasuka, na imwe twalamipepelako, na imwe Lesa bonse afwile atupalila chapamo. Ninebo Evangelist Davis Simkonda ukufuma ku Kabwe, chilonganino Free Seventh Day Adventist Laymen Movement. Tulefwa okubila ilandwe ilyalapwisha echalo. Te chebo chonse echo mumfwe echingapwisha echalo yo. Muleumfwa mwe bana bakwa Lesa, mulechenjeranga muleumfwe ifi pantu tafisoswasoswa. Te chebo chonse echingapwisha echalo. Ichi chebo twamiletera kuno kwa mukando echalaleta empera. Nga mulepanga omusamwe kuli ichi chebo, impera yalaisa mupape n'okupapa. Mateo chapter 24, ebuku twalaenda nalyo. Chapter 24, umfweni pa verse 4 for Bible yalanda. Pa verse 4 balondolola ifi abomfi bakwa Lesa. Ilyo echipingo chatendeka okusosa, tufwile okubikisha kwa mano, ukuposesha kwa mano, twisule amatwi Yesu. Bafopale ndefi. Na Yesu alibaswike ati, chenjereni ukuti nangu umo emulufya. Twatotera ati Yesu abasuka abasambi bako okutira, chenjereni okutira nangu umuntu umo emichitashani mukwai emulufya. Abengi bakeso okuishira mu ishina lyandi n'okulanda okutira ninebo Kristu. Lelo mwika bomfwira ninomba line twale umfwa ku Amerika okutira Yesu Kristu naisa. Muno mu Zambia ku Copper Belt twaumfwira okutira Yesu Kristu nachitashani naisa. Bible yalanda okweba ati ba Yesu Kristu abengi ababufi bakesa, lelo mwika chitashani mwika bomfwira. Ilelo Bible pa verse 5 nairundapo n'amashuwa yaibera, bakasesema abengi ababufi bakema n'okulufya abantu abengi. Mulesakamana mwe bana bakwa Lesa n'amapepo ayafulire mu kyalo. Satana alichenjera, Lesa alikwata efilonganino na Satana nao nakwata efilonganino. Tulemitotera mwe baleisa mukumfwa echebo pantu muchindike emitima shenu. Ala abakosa omutima ng'eribwe kuti baumfwa bize bize n'efyabo. Lelo ine pano nganjisire mukufolesha fertilizer nga nachitanta malaini noko. Nabakufolesha amakondomu mulatantama, nomba icebo cakwa Lesa takubo utantama. Tineni Lesa imwe, inshita ya bupingushi naisa. Elyo mwe bana bakwa Lesa mwatendeka ukumfwa ici cebo, ne nshita ya bupingushi na yena ku mweo wenu yacita shani? Yatendeka. Umfweni kuno, tulefwa ukumilanga ifilangililo fya nshita. Namba 1, Yesu Kristu alanda ukweba ati kukesa bakasesema babufi. Ilelo ngumfwile ku Lusaka, nomba line mu mulungu wapita ukweba ati kwali kasesema umo uwakonkele ba mukabene. Muleumfwa mwe banakashi mwe batemwa ba papa, balaisa mukumpepelela mu ng'anda muli mweka, eficitike efyo. Akonkele ba mukabene ebele ndeya mukumipepelela, elyo nomba abene babalume babasanga, elyo nomba oyu shimapepo afumine tafwele mu ng'anda, atoloka n'ecibumba aleya alebutuka. Eba akasesema babufyabo. Yesu Kristu akonkanyapo n'amashiwi mwe babomfi bakwa Lesa ukweba ati mwakulamona ifintu ifyalekanalekana, amaka ya mulu yakacita shani? Yakasunkanishiwa. Busokololo chapter 6 pa verse 15, Bible napo yalitulondolwela bwino bwino ukweba ati muli bulya bushiku abafyuma bakaya ku mpili, ukweba ati we mpili tufimbe pantu tuletina nani? Yesu Kristu. Abantu bakabutukila ku mabwe, we mabwe tulase pantu tuletina nani? Yesu Kristu. Ati abantu bakafwaye mfwa, nombe mfwa tabakaisange. Mwe bana bakwa Lesa, aya mashiwi nga muleumfwa kuti watwalililapo n'obufi kwena. Mwe bana bakwa Lesa, chansoni balanda ukweba ati abengi bakabutuka okufwaya mfwa imimana, ukuya mu mimana katushinga mu mana nshuwaba kuno, ukubutukila mu mimana ukweba ati we mumana tuminefye tuletina Yesu Kristu, nawo mumana ukakana ukweba ati inshita yandi yakumina abantu yalicita shani? Yalipwa. Mfwile nafunya abantu abafwila muli Kristu mu mumana batutubuke. Abengi bakaya ku nkalamu, we nkalamu ndya pantu ndetina Yesu Kristu, ne nkalamu ikakana. Abengi bakaya bakabula amanaifi ukufwaya okwilasa mumala, na fyena tafyakabombe. Mwalishuka mwe bana bakwa Lesa nga muleumfwa icebo icapala ngefi. Abengi bakafwaya mfwa lelo tabakacite shani? Tabakaisange. Ilelo abantu baletina mfwa, nga mwaumfwa fye umuntu nafwa, abengi baletina nokutina. Elyo bamo imfwa ilelo taicindeme, tatucindike mfwa iyo. Eco mwalasanga umuntu aleya kumanda nga bashike ecili mwitontonkanyo bwali tushike bwangu ndeya mukulya obwali muchilala, katwishinga chilala ecaba kuno tulyepo obwali mukwaipa chililo, mulebutukila nokubutukila. Ala we mwaume wile mukulosha na usenda ne mpilipili mumatumba, wile mukulya obwali wasenda na soti mukulosha bwali ukonkele. Nomba okutuleya kuntansha ababene abatemwa okulya amali mufililo ebakafwaye mfwa okweba ati nabo bafwe nemfwa ikababutuka. Mwe bana bakwa Lesa, Lesa nga alelanda shimo nshita kuti amweneka kwati takwete amano, nomba kino chine ecebo ebunte mu bushiku bwa bupingushi. Kanshi kino ecebo tachilesala bakalamba, kino ecebo tachilesala mwaiche, kino ecebo tachilesala baume banakashi. Apo fye mfwa nga taisala baume banakashi, n'ecebo tachifwile chasala. Ilelo tukwete abaleshimikila ecebo ukushimikila fye ukufwaya abantu bomfwe bwino, ukushimikila fye ukufwaya abantu banonke nokukwata ifyuma fya mulubembu. Umfweni kuno, amasatanisti nendoshi balakwata ifyuma nomba takubokofia. Mwe bana bakwa Lesa, chawama olechula mwe baleshitisha bonse pano, mwaliba bwino olo mwalikwata amano okuchila nendoshi n'amasatanisti. Nabakwata ifyuma ifingi lelo bali beba okweba ati kuli ifi ifyuma wilafwala ensapato. Eco mulemona nafwala na chikaputula alepita tatalikwata endalama eshingi, chinshi taufwalile ensapato? Ebelawe ensapato shilangocha fyuma fya mulopa. Bambi bali bapele ifyuma fya mulopa, wilaesha okupeelako balupwa bobe fyuma fya mulopa. Nomba imwe mwe balecula, tuleculila muli Kristu, eco Lesa teti amilekeleshepo fye. Ndemyeba icine cine, ulu twalafuma kuno, abengi ifyo tamwaumfwile mu mweo wenu fyalatendeka ukucinja. Ilyo muleumfwa cino icebo, na malwele yafwile yatendeka ukufuma. Ilyo muleumfwa cino icebo, ne ngulu ne fibanda fifwile fyatutuma no kubutuka. Pantu cino icebo te cebo ca kupita umuntu mu mbali iyo. Cebo ca kweba umuntu ifishinka ifya pa nshita, the present truth. Ala kwena ici cebo nga cipite fye kuno kwa mukando, mutwalilile fye ne fintu mucita, musakamane no kwisalolonkana na Lesa mu bupingushi. Icalo cino cili kumpela. Abengi pano mwikele pa calo, bambi tatulafisha na 30 years, bambi tatulafisha na 50 years, bambi tatulafisha na 40 years. Nomba mumone mu myaka mwikele pa calo, ububi ubwingi mwacitamo no bubi ubwingi nacitamo. Ilelo mumone imyaka mwikele pa calo, abantu ubwingi ebo tutamfishe ku fyupo pa mulandu wa bufi bwesu. Mupende, mutendeke ukupenda utubotolo ubwingi oto mwapwisha otwakachasu. Mutendeke ukupenda amameda yango mupwishila aya nsunko. Eco mulesanga lelo bana mayo ameno yalenda yabola pa mulandu wa nsunko. Insunko chimo nechamba, nga balekata echamba nensunko bakatendeka okwikata. Ilelo bana mayo tabakwete omuchinshi ku balume babo pa mulandu wa nsunko. Elo mwe baupa abanakashi abanwa obwalwa, mutendeke okupepa n'okupilibuka. Pantu mwe balume mwaima mukunwa obwalwa, n'abakashi baima mukunwa obwalwa, abaana kuti baba abatuntulu. Eco mulesangira abaana bashino nshiku bafulungene kwati katwishi. Mwe baana bakwa Lesa musakamane. Abakashi tabakwatapo n'omuchinshi ku balume iyo. Abalume kubeta fye iwe ubwali bwapya, ifyo tefyo cali akale nangu tetwaliko bali tulondolwela abafyashi abakulile bwino. Bwekeleni ku mipepele ya kale. Ukutuleya ku ntanshi batweba ukweba ati ulupanga lwalapita pa calo. Mwalilwishiba ulupanga? Ulupanga nga lwapita kuputula kwakanya. Mu machechi mwalaba ifilonganino fibili fibili. Bible yalanda ukweba ati mu chilonganino mukaba amankumba n'engano, ifilonganino fyalalepuka pabili pabili. Ifi natufimona ifingi ifilonganino filipanga panga pabili pabili. Chiletulangilila ukweba ati pa chalo palashala fya mabumba yanga yabili. Nangu pa chalo pafule ifilonganino shani, balya bonse abali mu bufi bakekatana pamo, bonse abali mu fishinka bakekatana pamo. Ebulwi bwa mu nshita sha mpela obwalacitika pa chalo. Bambi balaba kuli Yesu Kristu, bambi balaba kuli Satana, elyo bapunkane. Musakamaneko mwalasangwa bamayo na batata, musakamane olubali mwalabako. Takwaba ati iyo ine nshaba kuli Satana, iyo nshaba kuli Yesu nabape pakati. There is no neutral ground. Takwaba pakati. Onse ushenda na Yesu ni nshimulwani wa kwa Yesu. Saleni ulubali mwalabako, saleni ukuba oko mwalabako. Imfwa ile isa kuntanshi mwilaba nechalo na chena chalapo bwangu nachilaye baba nenu kulyeko ntendekele nati tamumwene fya amadezi yalebutuka. 1 week ilemoneka kwati ni 3 days. Apa pene twingile mu 2023 tushere nemye nshinga amadezi fyokweba ati tufume mu 2023. Ichalo chileya kuisa, ichalo chileya kumpera. Echo abamano bakulachita shani? Bakulailuka. Abashikweta amano nabo Bible yalanda ukweba ati chaba kwati ni bana bwinga abali 10 virgins, abali 5 abamano, abali 5 ifipumbu. Abamano bakulachita shani? Bakulailuka. Na bena abafwafye chalo awe takulipo nabakale fye balelanda ifyo fine. Ako kena akanoko mulelandira kweko eka kabalirapo nokuya mukupya mu muliro. Sakamaneni mwe bana bakwa Lesa. Ichi chebo tulemishimikira takuli ati mwali wina Lesa teti mumuboshe iyo. Ici cebo tulemishimikila takuli ati muli bapina. As long as ulubembu luli muli imwe, Lesa tewakwangalilako napanono. Sakamaneni mwe bana bakwa Lesa ukupeela imyeo shenu kuli Yesu Kristu. Inshita ya bupingushi yatendeka mwa mukando. Icalo cikapwa kwati kashimi, na pali Noa efyo cali ifi fine. Noa alanda, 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 baisa na mukumwafwako ukupopa ubwato, abo babwelela mukunwa ubwalwa mpaka fye kumbi lyabika pa mulu, elyo batutwime baleya mukwingila mu bwato, malaika naisalako kale ne cibi. Ala kuti mwayangala lelo, Lesa alaisalako ecibi, bonse abacita ifibi balaifwila. Tutumeni mwe bana bakwa Lesa apo ecibi Lesa talaisalako. Ico Lesa akoma takuli umuntu uwingesula. Eco lelo Lesa nga namipala ukweba ati mwalashitisha business, nangu uwabwanga abikeko ubwanga tacimfye. Eco Lesa lelo nga nalanda ukweba ati mwalapola, nangu indoshi ise mukumilowa tata yamikwanishe. Lesa nga isala tapali umuntu uwingesula, kabili Lesa nga isula tapali umuntu uwingesala. Abaroma chapter 1 pa verse 25 e verse twalalekeleshako, balanda ukweba ati, umfweni kuno, balandile ukweba ati ukutuleya ku ntanshi abantu bakasangusha icishinka ubufi. Eco mulemwena abali abafite lelo basungu ku menso, basungu ku molu kwati n'abapaude emitoi, ekusangusha icishinka ubufi uko. Lesa nga alitubumba abafita na tube fye abafita. Lesa nga alitubumba abakashika na tube fye abakashika. Noti we muntu ukukwata amakala 6 mu mubili umo, ifyo Lesa tafwaya iyo. Twalalanda tatwasheko, epali mailo tatwakabwereko. Tufwile tulande ifintu fyonse kifume ku mutima. Umfweni kuno mwe babomfi bakwa Lesa, balanda ukweba ati abaume bakulaupana abaume beka beka, abanakashi bakulaupana abanakashi beka beka. Eco mumwenene lelo amabuteko ayengi yalefwa ukweba ati abaume batendeka okupana beka beka beka, abanakashi batendeka okupana beka beka beka. Balanda ukweba ati uwamano enu n'amenso n'okulolesha ku mulu, ipusukilo lyapalama. Tutumeni mwe bana bakwa Lesa, ipusukilo nalipalama. Alangeni ku matauni ukutwenda mutauni mu Lusaka, mukabwe, mukitwe, aba abantu ba musango ifi kuti wamona umuntu mwanakashi lelo nafwala etoloshi, nabeya n'ekibeyo mu mbali ya mutwe, nafwala na t-shirt limbi pali na lashita pa mulu, mwanakashi mwaishiba n'okwishiba ukweba ati balesangusha ecishinka obufi. Sakamaneni mwe bana bakwa Lesa, empera yesonde yapalama ukweba ati abana bakwa Lesa bapusuke. Mwashuka bonse mwe bana bakwa Lesa kuno kwa mikando. Lesa mipale bonse mukwai. Amen. Tulepepa teti tushiyekwe twamishimikile echebo okwabula ukupepa. Bonse fye mwe bana bakwa Lesa abalanda ukweba ati bashimapepo icebo chenu nangula icebo chakwa Lesa naumfwa chanjikata omutima. Nkabwera muri uno wino mulungu Lesa ngasuminisha ukumilangisha pa Saturday epo nkapepera pakweba ati tukese pepa bonse. Lekeni tumwebeki abalanda okweba ati bashimapepo icebo eki chatwikata omutima kuti twakabilisha okweba ati Lesa naifwe atwikata n'okutukumya na twimya amaboko ya ku right elyo twalatendeka ukupepa tumipepereko kuli Lesa. Na twime amaboko ya kukulyo nabalirapo neuleshimikira naimya bonse mwebwe echebo chikete omutima tumwene amaboko ya kulyo pakweba ati twingapepa bonse. Tulepepa kabumba Lesa abana bobe baimya okuboko kwa kulyo ukulangisha okweba ati balekabilisha okupusuka. We Lesa chitako fye chimo ku bana bobe aba balefa okupusuka kuno kwa mukando. Tabachichetekera okweba ati imbila yalaisa kuno ku market nomba yaisa kuli bena. Tulekutotera we Lesa wakwa Israel pantula pala abana bobe. Aba bana bobe batarushe ku lubembu w'enfumu neryo tukabwera leka w'enfumu ukabapere kwa amano ayaibera ayakumfwikisha eyimbira. Ni mwishina lya kwa Yesu Kristu wapalwa twapepa. Amen. Lesa mpale mukwai.